Abraham Jɔk Mabok. Ee kënë miɛt puɔ̈u apɛi. Në yï raan bɛ lɔ piny, an ee cɔl Diŋ Buɔl. An nyan Cic Yirol. Ya, ai, kënë aluɛɛth nhom apɛi dït. An nyan Cic, këdäŋ akɔɔr tënë. Okay. An nyan Cic të cɔl Yirol. Në ciëc yic an Adöör, Adöör Bun Col yic. Kë loi ku akäl, ee kënë wël en kueen ë nɛ̈r, Jɔk Mabok. Ee kënë miɛt puɔ̈u të tɔŋ yïn raan bɛ lɔ tïŋ. Can kë cï raan ë cɔl Abraham Jɔk Mabok kë cï looi, acie kënë Yirol, ku acie kënë Adöör, ku acie kënë Pïïr Ciik. Ee kënë raan ëbɛ̈n. Ee kënë tik, ku ee kënë moc, ku ee kënë meth. Yen ee nhiaar na tɔ̈ mïth, mïth nɔŋ këdɛ̈ɛ̈kë, ke puɔth bïk bɛ̈n, ku bïk piŋ, ku bïk tïŋ ŋö loi rɔt. Kë cï raan ë cɔl Abraham kë cï looi. Ke an ee nhiaar can bï rëër thïn, ë encourage raan ëbɛ̈n. Tɔŋ yïn raan bɛ tïŋ, Nhialic cï raan cak, ku akëc kɔc cak ëkööl tök, kɔc ëbɛ̈n piny nɔm ëkööl tök. Anɔŋ bï dhiëëth akäl, ku anɔŋ bï dhiëëth nhiaak, ku ala bɛ̈n piny nɔm ke kɔc. Yen ë tääu ke ye looi, ke ye looi raan alëu bï kɛn looi akäl, ku looi raan kënë nhiaak. Kë yïn raan cï döŋ ciëën, duŋ puɔ̈u pɛl wei. Në piny tɔ̈u wok kɔc thïn, anɔŋ ke juëc kɔc dam piny arëët, nɔŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ mïth thii kor. Nuan cïn apɛi, ku akuany diäär, ku akuany mïth. Të jur ɛn cï raan ë cɔl Abraham Jɔk Mabok të jɔn thukul ë thöl. Ke kë ye nyuɔɔth yen yïn raan dït ku cä dhiɔp, kënë cï thök lɔ maac. Yen aya yök acïn kë lëu bë dɔm cin bë pɛ̈n kë wïc bï looi. Ke yen acie nhom tak. Däŋ ma ben aa rëër ɣöt, wala la daai adï nɔm abï lɔ pol. Ke jan kënë ke bï dhamande bï weeth. Yen cïn ë tak, thukulden cï puɔl riɛŋ tueŋ, Anyanya 1, bɛ̈n Anyanya 2, yen cïn ë lööny cök, ku kuɛny cök, ee cath deŋic. Pan tɔ̈u thïn aye deŋ tuany thïn, deŋ rac arëët. Ku anɔŋ mïthke, ku mïth aloi käken, acïn taam në bï kek aa jɔt bï lɛɛr thukulic. Ku acï them bï aa cath bath, arëp bï rɔt dhiɛɛl mi dɔk tënë gɔ̈t den këde thïn, arëp bï kan piny cï kööl akäl, ku ŋoot dhuk thïn. Bï këden cï döŋ ciëën, arëp bï mat piny. Kë wiëc ba lueel ë kënë yic, ɣok aa purtha da yeku dääk ke ɣo diäär ku yeku röör piny nɔm. Run thiɔ̈k wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n kënë na ke cɔl family day care cï bɛ̈n, ku kënë ee purtha da arëët. Bï däl ma bï mïth thii kor ke nyïïr ku röör, bï kek diäär cï tɛɛm ë dhiëth, bï ke ke aa yiëk mïth, ku lek thukul yiic, kë reeckë. Ku lek ke ɣok abï luui wëu, wëu ka ya yök të cï ke ke thadäm thïn, akëc bɛ piath kenë keek. Ku të cï ke diäär dït yiëk mïth ku lek thukul yiic, anɔŋ kën dï cï ke lueel röt. Bï moc ala gɔ̈t wakɔ̈u, na aköl kë rɛ̈ɛ̈r ke mïth, ku bek dhaman luɔi bek tek kɛɛr. Ke yɛn acï dït bän la thïn käk miɛt puɔ̈u, acie raan tök en ke lueel. Na kɔc juëc cuk ke cɔɔl, abï ŋoot ke bɛ̈r jam kë cï Abraham Jɔk Mabok, ë kë cï looi yic. Në kaam de raan ë cɔl Abraham Jɔk Mabok, ë wël en kuɛn ë nɛ̈r cï kënë can ë lɛ̈k we. Ɣɛn, an cï thiaak panɛ̈ɛ̈da, wun ë cɔl Ajuɔ̈t Mamiŋ. Ajuɔ̈t aye mat ë ke Pïïr Ciëk, Pïïr Ciëk ë yic diäk. Anɔŋ yic Lok, ku anɔŋ yic Ajuɔ̈t, anɔŋ Jɔk Mabok, ku anɔŋ yic Aŋɔ̈r. Ke ɣɛn ma nyan Ajut, ku Ajut ka paandiɛn ka ca thiaak, an cï thiaak panɛ̈ɛ̈da. Ke jɔk, na ca puɔ̈u miɛt ka cal ë nɛ̈r, na ca puɔ̈u riääk ke wul ë moc. Ca wul ë moc ku nɔŋ kë man yïn ë jɔt cök ku dɛɛny ë cök piny. Lakin na ye nɔ̈ɔ̈r yïn agut ë nyin piny. Kë thaa ca puɔ̈u miɛt kën, kën nɛ̈r jal lɛc nhom ka ya cɔl ë nɛ̈r, na ca puɔ̈u riääk ka cal wël en. Ee këpath apɛi. Kë yïn man cie dääk, duŋ puɔ̈u pɛl wei kööl duaŋ ŋoot tɔ̈ cï kënë acie lueel, Nhialic cie kɔc cak kööl tök. Kɔc cie bɛ̈n piny nɔm kööl tök. Na dɛ bï puɔ̈u, ke kë cït kënë aba looi. Në raan ë cɔl Jɔk Mabok kë cï looi yic thëë pɛl en. Pïïr ë paan aya yök cï duut cök run an bï yen. Ana wën tëden ë cɔl Mabok dït ë buɔ̈th thuët. Ku kë ye man thuët, kë ye looi paan aya yök acä bä rɛm acï looi. Ee wïc këden ë cɔl pampers or nappies. Aye göör ku awïc ca. Jɔŋdït ë gum ke cɔɔr en. Ye rɛk piny ke thukul go yï riɛl apɛi, ke gɔ̈t ke cɔl part time. Ku ye lɔ thukul, ku ye baai ye tïŋ, ee ye baai tääu piny. Ku ye meth ye ɣɔc anapi. Ɣɔn jur Maboŋdït, jɔn a raan cie cin ë jɔn lɔ thukulic. Go jɔŋdït kɔc ja kan ke ka ja yuiik në lath bon. Go jal lɔ bï dal ma cï Maboŋdït cï en a lath bon tɔŋ ɛn aŋuɛ̈n ba jɔl a thukul ye cït man dhiën bï a kɔ̈k nhom. Ke yen jɔŋdït ë feel free. Agut cï kööl akäl ë ku ja lueel yen abï ku ja jɔt nhom, ku abï ku ja tuɔɔc panë. Ku yen abuk tiëŋ tik. Këda ja gɔn cï ku ju jam käŋ Junub Thudan. Ke siathat ke ŋuɔ̈t yen jɔk anɔŋ tuŋde thïn, cän yen acï ba lueel ya. Abï ja lɔ ɣɔu ke tiŋden adeet. Makuany Ajut bï ja döŋ tën, bï kan ja lɔ atïŋ. Makuany Ajut, yïn bï rɔt cuɔt. Yïn bï bɛ̈n. Ee yïn. Makuany Ajut bï dhäŋ ja lɔ atïŋ tɛ̈n. Man Makuany Ajut, en ë man Makër Jɔk. Aluɔ̈r Yɔ̈ɔ̈r, nyan Gɔ̈k Macar. Ee bï ke këtë tɛ̈n ruɔ̈n 15 ku jɔ bɛ̈r dhiɔp tɔŋ wok bï le jal lööny piny cï kënë. Acie tiŋ ca tïŋ, atiŋ kuc thiɛk. Tiŋ ë ku diëc acie ye Makuany Ajut. Ke tiŋ, ke jut ye cɔl adöör. Të cïn ayiëŋ nyandu, yï duŋ diɛɛr. Cak ayïn ajaŋ. Ana nyan të dun diɛɛr ke yïn ku yiëk ɣo. Kï duŋ riɔ̈ɔ̈c, ka bɛ̈r cïn Makuany Ajut. Makuany Ajut ee yïk abï rɛm nɔ ruɔ̈n 15. Ku jɔ ɣoi nyin tɔ̈ yen thïn mɛnda. Acie kɔc puɔl yiic. Acï bï bɛ gɔ̈th, na cɔk bɛ dhuɔ̈k piny akäl ka ŋot tueny ku bï. Ë cän döm cïn ë dɔm, acï ku dɔm cin thiaar. Kan ë nyan pande. Ku kan ë nyan pande. Ke yen Makuany Ajut ku dhuk piny akäl bï adan nyuɛth ka jar ŋɔ̈r, ɛn an ŋɔ̈r adhil rɔt adöör. Aluel thoŋden kënë cï bï rɔt nɛn lɛ̈k yen. Kë yïn ë ca le jaŋ dɛny cïn thɔ̈u. Wël apuɔth apɛi kuan bï kɔc kɔ̈k bɛ päät, yïn raan ku dɔ̈ŋ yïn këdu kën cie nhom lɛc arëët. Ɛn an mit piɔ̈u apɛi bɛ̈n cïn bɛ̈n tɔŋ ɣok ku muɔ̈k thïn kɛ. Ënë ya tääu de raan yïn ë malɛn Bor, lakin yïn cie Bor Nhialic nhom. Yïn ë mɛnh Jiëëŋ, ka looi ke bɛ̈n mɛn anɔŋ diäär dït kɔ̈k nhiaar kek apɛi. Cï min rɛn ë cɔl ayan kënë thaadun yen jam. Ee kën na cɔk ŋu bel ëtï ka kuan nyin la cät tïp nyin. Kuan ë tïn ka la piŋ na nhiaar ka ja thiëc a jaŋ ë jam, ka jaŋ ë jam dï. Ka ju kuany nyic, ee ɣɛn cie dac daai yïn, lakin kɔc käk ke cï lɔ riɛm yic tɔŋ keek. Yïn lui raan ëbɛ̈n, muk thïn ë londun kënë ku tɛkdä gift cï Nhialic yiëk yïn. Ke ɣɛn an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, an bï ŋot an naŋ cän la. Ɛn an ee cɔl Diŋ Bɔl ba luel double. Muc 40 abï ya yen malion la piny nhom bɛ̈n, cän ɛn an nyiec pɛn ee cɔl anyiec bɛ̈n. Nyan bundït colic. Ih, ba ja be kën man an bï kɔc kɔ̈k aba be bäät. Yen ba ja päl të bï monydït thɔn ŋak nhom të jɔ bɛ̈n alam ka ca ja lueel. Ka yan ke tïŋ Ajut aba ja lueel, ka yan ke nyan Adöör aba ja lueel, am kɔc kɔ̈k ja kam päät. Yen yïn ca leec piŋ cïn apiɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Rachel Aluɛn Yɔ̈ɔ̈r. An ë nyan Muɔ̈r Luet, ku an ë cï thiaak ye ror. Raan ë cɔl Jɔŋ Mabok, Abraham Jɔk. Ee wun mïth cïn alaŋ party looi ku ëkööl. Because ë cï kuany cök tɔmec arëët. Amën Thudan wɛ̈ɛ̈r abï ɣet Anyanya wan, ku ben jal la dhuk baai bï piny piath. Ke cï gɔ̈t de ja kaŋ tɔ̈u. Ku jɔ guɔ̈p pial ku jɔl ka ke jal puur. Ë kɔ̈thken wɛ̈ɛ̈r cï puur, acï bɛ̈n ku jɔ ke pok. Ana cï ke pok, ke yen acï jal bɛ̈n ku jɔ thukulden wɛ̈ɛ̈r jɔ thöl, na cï thöl, ke yen cï mïth ke puɔ̈th jam miɛt ëkööl. Kɔn guiëër wɔk da yak muk wäde ye ŋa jɔk, ye yïn ye tik, tiŋ dek yï tök? No, an acie tik ëtök, alëŋ elder dɛn tɔ̈. Ke ye madɛn. Jiët alueel cɔl? Madɛn ë cɔl Mary Akec Majur. Ë tiɛŋ muɔcdu ke cɔl mada? Jal ke juëc. Ë tiŋ muɔcdië, ku ë ma. Because na cie yen adï wo cï tënë, dï kën ku cuɔp. Can kë cɔl tik bï thiaak ye tiŋ dït, ku nyic käŋ mac, bï töŋ ke, bï ke nyiɛc muɔɔk apath, bï ke kuek, ënë lɔŋ ŋö ke kany. Ana cie yen dï, akën la diëc Malual lɛ̈k ba bɛ̈n dhiëth cï tɛ̈n. Kan tïŋ, ke ye. Man adiäär muɔc. Man adiäär, yen, pan Jɔŋ Mabok, pan cï thiaak cï mën jɔk ɣɔn, na cï kɛɛc wei ku bï ku thiaak Akec. Bɛ̈n Akec yen läŋ kän can cï bɛ̈n ku muk jɔk apath. Ana cïn keer ke ye dï cïn wook ku dï cïn mïth looi, ke cït kën akäl, acan ke ye cɔl thiëëk, ba thiëëk tïŋ path ku lɔŋ baŋ ke yï, ee kë path arëët. Acan yïn raan Macär, të cïn kuɔc thiëëk, ke ku acï röt tïŋ, ku na ca thiëëk tiŋ path, ke yen abï tiŋ dä bɛ̈ɛ̈i, can mɛn thiɔ̈ɔ̈k yen acï ye looi ke ye kɔc röt waar, ba tik thiaak ke yï bï tiŋ dä bän gut. Lakin na ye baai wɛ̈ɛ̈r cï min gɔl wɛ̈ɛ̈r kuɛk dït, agut cï mïth thiin thiɔ̈k wɛ̈ɛ̈r en thiëëk Jɔŋ Mabok, ee kë ye cɔl yïn bï gɔl du juak yic bï gɔl dït. Acan raan raan kɔ̈u. Raan raan kɔ̈u cï min akec min aliu tɛ̈n akäl acuk luöi mïth, but kënë kë cï jal atueŋ cï min mony dït, ee ɣäär ye läŋ tëden len thïn. Ku ayeku luöi mïth arëët en madɛn, na yen jɔ tɛ̈ tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r kakua marat adï ye puɔk, but acïn kë tɔ̈ kɔ̈k atɔ̈, kɔ̈k puɔth kɔ̈k abï bɛ̈n. Ku abï en tɔ̈ thïn, ke kënë kë cɔl raan ŋuɛ̈ɛ̈n ë pïïrden ë Jiëëŋ yic. Raan aye tääu nyinde yic, acan yïn. Yen ë tiŋ dït, yen ya lɛ̈k yï wën en manyda. Tiŋdɛn en tiŋ cï mac ke nhom tɛ̈n ku jɔl ɛn abɛ̈ɛ̈i. Agut cï min wäär ku le baai min ka ŋuɔt thiëk en jɔk, cïn raan lëu bï ye gel. En yöpde, ye ku lony diamond waköl ku wakɔ̈u. Cu man agut cï man cɛn thukul de thöl ku le baai, ka jɔl nyande na pan adöör ajɔ thiaak, bï nɔɔk acï ciɛk nhom wɛ̈ɛ̈t ke ku wok aya. Wa tɔ̈ thïn. Ŋuɔt dhuk. Acï bï bɛn dhuk Malual këya. Dhuk Malual bï nyan cït aguer abɛ̈n. No, kë cï ba lueel kënë, akënë cï juɛ̈r kɔc da, we ciɛŋ ke wäde, cï man paandu, we tɔ̈ Australia we rou. Ku paandu në piɛth, ku we ciŋ, ku yïn ke, yer kë lɔ ka yï cɔl mamadu. We tiɛŋ muɔcdu. Kɔc juɛ̈r mïth ayïn piŋ kɔc ke thïn. Because kë ye cɔl diäär muɔc acie dɛ̈t gɔl dɔ̈k. Wok aa ciëŋ cï min wɛ̈ɛ̈r en ciëŋ ɣo roor, mïth aa tɛ̈ tëtök, wok aa ciëŋ tëtök, wok mïth aa ciɛm tëtök. Acïn kë ye nɔ̈k kë ye cɔl diäär muɔc, diäär muɔc abï kɔc nyiɛc cieŋ. Ë kuc wek cieŋ ke mïth ala ye cieŋ yic, ku na cï we thiaak ku jɔl ŋɛk aa nyuɔ̈th nyinde, ŋɛk tëdu kïn, ku ŋɛk tëdu kïn, ke cïn kë wën bï tiɛɛl. Ë? Ke ka ye ja pul ke ku yen kë le kɔc tueŋ alɛ̈k abï gɔl abï ɣet të cït tɛ̈n kën ke ye cɔl diäär muɔc ë piath ëmën en cïn ja riääk. Acan yïn bï tiŋ nyan raan dɛ̈ la bɛ̈ɛ̈i ku tiŋdun dït wën en tiŋ tɔ̈ tueŋ. Aba bän waan yïn agut tiŋ ë yen ku acie yen yen. Ke yen kë ye cɔl piath diäär muɔc ë köl cït ëkööl. Köl cït ëkööl kë cï mïth looi ëmën cï ke puɔ̈th miɛt, aa kek acï wɔ yiëk proud ëmën wok aa tɔ̈ piny nhom wo dɛɛi baai ëmën. Ku jɔl a riɛl puɔ̈u Abraham dït ya, ku kën puɔ̈u riɛl bï looi ku wok ye cök. Ë dï kën lëu këden. Jɔl wɔ da we pïïr wäde, loboni ku jɔl a wäär yak pïïr wäde. Acie kë ba bɛn kuany yic, ë pïïr cï rɛ̈ɛ̈c arëët ku wok acï wo puɔ̈th tääu piny. Ë pïïr rac anyic raan ëbën, acan pïïr tɛ̈ wok roor wok acï kaŋ a dhïm määu. Aye raan aye dhim ku la raan bï la guɔ̈r en ke cɔl mɔ̈u. Athuai. Ku cuk wo warou, raan adhim, ku raan ala piny bï këdäŋ looi, ba thuai bï guɔ̈r. Ana ye miäk ke wok aa jal këdäŋ, ë leth, ë lem cï la ɣɔr ɣɔr. Tiŋ ama thiëëk riɛl, tiŋ moor ɣɔr ɣɔr. Kuɔr acɔt acä puur, dom dï thok ɣɛr ɣɛr. Ee kuɔɔt, kuën cï la ɣɛr ɣɛr. Acä dhim ku yɔ̈ɔ̈k kɔ̈u akan thiëëc. Wok aa muk mïthkua. En ëkööl. Acan të cï wok ke kuöc kuek, ke buk ke kuöc muɔɔk kek tɔŋ cï min ajïth. Adï wok kën kööl ë cuɔp, lakin wa cï wo puɔ̈th tääu piny ku monyda tɔ̈ roor, wok mïth cök. En alaŋ kööl tën kek, en laŋ Makër Jɔk, ku en laŋ Acol Jɔk. Ka thii ka ca ben lueel. Acan ke ɣɔn cï Gäräŋ Mabiöör lueel, ku lueel cin tök acie yic maŋ. Kë cɔl yïn ba rëër ëtök, ka cïn kën la tueŋ, ku na juëc ka tim alɔ̈k ka dhuŋ kɔ̈u. En ë jak acïn të dït bän ke thïn. An bï kɔc tɛ̈ɛ̈n, kë dït ba lueel aye, cän na lɛŋ ka cien thii ke tɔ̈, but No, cie mɛt. Cie mɛt. No, yïn jam wën kɔc internet, lueel ke ka ba ke jam bɛ lueel kɔc jam. Jam. Okay, an ala muɔɔrdiɛ̈n a lueel. Makër wën a jun muɔɔr aɣeer baar, com Malual alan Makuei muɔɔr ariŋ baar. Makër wën a jun muɔɔr ariŋ baar, com Gabriel Acol muɔɔr ariŋ baar. Muɔɔr acom Malual alan muɔɔr ariŋ baar. Run tueny Makuei muɔɔr ariŋ baar. Muɔɔr alɛɛr aliɛɛn Makuei muɔɔr ariŋ baar. Com alɛɛr ya Acol muɔɔr ariŋ rup Makuei. Cä ɣɔc. Ajaŋ Deŋ cïn kɔ̈u yïn cï tik cä nɔ̈k ŋut ë. Ŋut nak tik acïn ë Makuany Ajun ya cä jal lɛ̈k ë cä tïŋ. Aye luel, aye bɛ̈n ku luel, luel acuk bɛ̈ɛ̈i ke meth abël lec bï lui wek ku lec kë tɔ̈. Aliu. Kë kën rɔt jal looi yïn raan acɔl Ajaŋ cän bï raan ëbɛ̈n bï jal piŋ piny nhom. Diäär cït ka ku nyïïr cït ka, tiɛn ke yök thïn ë Yirol. Ku naŋ kë de Malual. Kuan piŋ. Tiɛn ke yök thïn ka diɛ̈ Yirol, na ba tɛ̈n cït kan yök ke Yirol në cie diëc. Bï la bɛ̈ɛ̈i, na ba nyan cït kan yök ke Yirol në dhiëth ya thïn ku jɔl a pinydä. Cï min ɣɛn aca duɔ̈th them ɛn cath an, acï duɔ̈l a tëtɔ̈ yïn thïn kënë, ku ba cök duɔ̈l a nyop, ku la dhuk cïn la dhuk Yirol. Because anhiaar panda apɛi diäk. Because anhiaar baai arëët, panda anhiaar apɛi. Kan ë nyan panda, ku wa wacda, ku na jɔ ɣaac baai tɛ̈n. Ɣaac ɣo ɣaac dï lutu, bï kakë, abï ke luel kakë riɛlde. Abï jäl bɛ̈n. Ke tïŋ kïn kë yen ëmɛn ba ja yiëk nyan baai. Bär kai tɛ̈n. Lakin akɔn ja gɔl ëlä. Agɔl dïn dɛn wën ciɛth kënë. Okay. Agɔl dïn dɛn wën ciɛth kënë köör. Lakin ë kɔc can bï piŋ kɔn ja rin jal wei. Kë ban ë gɔl. Kë puɔth arëët, Jaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u. Ɣok acï puɔ̈th ayum lon ca luɔi. Yen akëc bɛ ya manh raan tök, yïn ë manh raan ëbɛ̈n. Ë piath arëët, yïn ayeku piŋ, ka yïn ke jam, aa ka nhiäk ku yïn aŋot yï meth. Yïn cï wɔ muk puɔ̈th, kën bï ɣok aɣeer ëtɛ̈n, ɣok abï ɣok cï dït, but aye mïth ke buɔth kɔ̈u. Ku na ca lon kän ba bɛ̈n kuany cök, ke Nhialic bï tɔ̈ ke yï, ku abï juak lon puɔth arëëtic. So, na ye kënë ciɛɛth wën, ee history ca lueel, ku lueel, diɛt ë ke waar. Na jɔ diɛt waar, kënë cïn athiëëc wën, ke ja lueel ë ca piŋ en kööl, kööl jiɛɛm yïn. Ke yen ë ciɛɛth, en ë waar ke köör. Ee ye lueel ku lueel gal, cie ɣɛn nyi tɔ̈t, cie ɣɛn nyi tɔ̈t, go raan ë köm go bak piny dak, rak ka yɛn, rak ka yɛn wä yɛn piny ka cï min dhɔ̈k kac piny aba cök la nyuɛny. Le nyuɛny cï wën ë tiŋ goŋ kɔm ajök cï tuŋ gal. Ajïn dhiën wën aya cuɛl abui, ajïn dhiën wën aya cuɛl abui, an akor yom ku ya mathɔndɔ. An akor yom ku ya mathɔndɔ, ajïth akëc raan la wagaka, ajïth akëc raan la wagaka, ka le kööl lueel, yɔ̈t kundur, yɔ̈t kundur, yɔ̈t kundur adhɛŋ dït de yɔ̈t, yɔ̈t buɔc, wɔŋ gut ku thany piny ku na wɔŋ wur bek mi bek diɛn nak thɔn cuai, ma gɛɛr aya nɔ̈k gör run ku na wɔŋ aciɛk wël ën ca dany tɔŋ, ënë wɔ gut tɔŋ dɛɛr, wɔ ruɔŋ wëŋ dït dhuɔ̈r wɔ, ku dhiëc nak run. Lɔr ë jat thok. Jal lɔ, jal lɔ, jal paan wän ku bï raan. Okay. Okay. Jal kɔc juëc, jal kɔc muɔ̈ɔ̈th dhïn woi kɔc ke thiërdhïc. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc daai, ku jɔl a wek baai. Ee kënë miɛt puɔ̈u arëëtic tɔŋ wek mïth cï bɛ̈n piny de Australia. Kë yen ba lɛ̈k we, cï Gäräŋ Maböör lueel ku jiɛɛm ka ye cɔl kɔ̈th kënë bï wɔ pan aɣeer. Panda cï riääk kua cieŋ, ë bäk bɛ̈n ë naŋ nyic. Cï min kɔ̈ɔ̈c wok akäl, kek Ajaŋ Deŋ. Ke wek mïth dɛɛt ke we puɔ̈th. Anɔŋ kuɛɛr juëc, ë raan ke ya raan. Anɔŋ kuɛɛr juëc, ë raan ke ya raan baai panden. Ke wo ai puɔ̈th miɛt arëëtic, kë yen aloiku tɛ̈n akäl, ee history. Ee history të nɔŋ wek mïth, tɔŋ raan ë cɔl Abraham Jɔk Mabok, anɔŋ run 75. Ke kë loiku akäl, ee party de, cï en master's degree cï en abɛ̈ɛ̈i bei. Këde rou, Jɔk Mabok ee raan Yirol. Në Yirol yic, ee muɔny Ciëc, muɔny Adöör, Adöör pan Manyaŋ Jɔk. Ke ɣɛn kääc ëtɛ̈ɛ̈n an, ee nyan Adöör. Ee ya töŋ ke puɔth arëëtic. Ba kë cït kän, raan alëu bï ya jam ku jiɛɛm, eeŋö bï Jɔk Mabok kë cït kän looi, ku anɔŋ run 75. Ku na yïn anɔŋ run 30, ee kë cït kuŋ ba looi. Kë yen jiɛɛm wok akäl, bï wo luɔi awɛ̈ɛ̈r. Na ye man nhiaar kë cït kän, ke bï këde bï buɔth cök. Ee kënë kënë. Të len bɛ̈n cieŋic, cieŋ dhiëëth, ku të cït yen cieŋ thïn. Të nɔŋ moc ku nɔŋ diäär, ee ya töŋ ke puɔth arëëtic. Pinyda, anɔŋ kënë cï Nhialic cak. Të nɔŋ yïn käŋ ke yïn athiëk. Anɔŋ kë ye cɔl aguɛc wën wäär. Të nɔŋ yïn wën wuur yï kɔ̈u, ku nɔŋ kënë cï yök ka jöt bei. Ee kënë kënë. So, wok amit puɔth arëëtic, yïn man thiin ee cɔl Ajaŋ Deŋ. Wok alec Nhialic ku ba bɛ̈n akäl buk kɔ̈ɔ̈c kek yï, ku buk tïŋ guɔ̈p aya. Acän kë looi, Ee kënë piny ëbɛ̈n. Nyuɔ̈th kuk tɔ̈ yïn ke thïn ë wël ëbɛ̈n, yen yïn ka ke aa ye ke luɛɛl eer. Lɔn kän abï Nhialic thiëëc thïn, ku aba dhil muk, abï kɔ̈k juëc puɔth kɔ̈k rɛ̈t bïk röt juak thïn, ba londu ba juak. Në rin ciɛ, an ee cɔl Rebecca Ayan Riääk, Ayan Riääk Maluel, tɔŋ kɔc ee cɔl Adör. Ku wun mïth ciɛ, ee cɔl Cagäi Matet ë Guem. Ee raan Ajiɛɛk në Ciëcic, wut Ajak. Kɔc muk dhiën Malual Aluker. Ee yen ë tëdiɛ̈ kënë. Ɛn ade mit puɔ̈u. Jɔl dïn töŋ ë yai, tääu tɛ̈n nɔŋ diɛɛr piɛth ke yai ye Ciëc ku Adör yen ke yai cam adhie cïn dïn töŋ muk. Yen kan dïn yai kan wën ca tääu. Ee dïn Adör kënë. Tääu akën piŋ man. Okay. Aye luel an, ye luaŋdït anyai, luaŋdït anyai, ca nyaŋ pa lual, ca nyaŋ pa bäny bɛ̈ɛ̈k duŋ tɔŋ bï yiëk ë wuur ë wundït ë göm. Wai liap. Wundït ayiëŋ dhɔm, ca nyaŋ pa lual, wai da wut wei, wai wur bek, abuk duŋ lec. Na liu riŋ, ke yen ye tɔŋ ye thɔɔr an thɛɛr, lual aja ë raan lual lec. Aye luaŋdït anyai. Luaŋdït anyai, ca nyaŋ pa lual. Tuŋ lɔr lɔr abiɛi, tuŋ lɔr lɔr gam, liɛm buɔi aye thur riɔc, diɛt atam kɔ̈u muɔɔr acï dai kɔc la, tiŋ aparak acie döŋ ciɛ̈n köl, kë looi aye thiëc kɔc la, ɣɛn nyic bɛ̈n kɛn, tiŋdït wun ajuɔ̈n wëŋiɛc. Ye luaŋdït anyai, ca nyaŋ pa lual, ca nyaŋ pa bäny bɛ̈ɛ̈k duŋ tɔŋ bï yiëk ë wuur ë wundït ë göm. Wai liap. Wundït ayiëŋ dhɔm, ca nyaŋ pa lual, wai da ŋot wai, wai wur bek, abuk duŋ lec pa bäny. Na liu riŋ, ke yen ye tɔŋ ye thɔɔr an thɛɛr, lual aja ë raan rɔt lec ca nyaŋ pa lual. Dënë, Adör mat yic ëbɛ̈n. Ajal be lɔ ya, yïn tik ke të cïn ya thiaak thïn ënë ya wundu. Ana jɔl ka tïŋ këlä ku ye dïn Adör ënë aja tɔ̈u ka thiëc ku lueel ŋu cï man Deŋ Cagäi looi. So, ayen. Ye paandu ya cam ëdë? Ba tääu. Aye lueel këlä. Ya muɔɔr luaar, ajaŋ wɔ luaar, ya muɔɔr luaar, ya muɔɔr luaar, ajaŋ wɔ luaar. Ya muɔɔr luaar, ye wɔ la deŋ deŋ la ri wai wai. Jakä rɛc pa nhom de wuɔt. Wun wën, ye kë tïŋ ye wun ɛn duk thany nïm piny. Aye kërac. Anɔŋ ŋic arëët. Ajiɛk keke. Kɔc ciëk ke cɔl Ajiɛk. Të wïc yïn puɔ̈c, ka ba yök pan Ajiɛk. Të yök yïn nyan puɔth, ka ba yök pan Ajiɛk. Të wïc yïn wël puɔth cieŋ, ka ba yök pan Ajiɛk. Ya muɔɔr luaar, ajaŋ wɔ luaar. Ya muɔɔr luaar, ye wɔ la deŋ deŋ la ri wai wai. Ajakä rac pa nhom de wuɔt, wun adit akɔ̈. Wun bäny duɔɔr akɔ̈, waya, ë duɔɔr wun madë ɣɛtɛnë ku ɣɛtɛnë, wun dïït wa ɣɛn Macɔɔr, Ajaŋ Macɔɔr. Ee kënë cath, ë cä nyin yen. Ɛn, kë ban jal a thïn mɛn, yïn tik ku cï yï thiaak, të nɔŋ käŋ, të nɔŋ ɣɔ̈k. Të nɔŋ wun mïth cie Cagäi Matet, aye piäät gal ke diäk. Okay. Jal bäŋ arëët. Awɛ̈ɛ̈r cï piny riääk, akëc ku piil an däk piny acï riääk, lan woŋ ënë ya kën pïïr tɛ̈n, të nɔŋ wo Muɔnyjäŋ. Ke muɔɔrdiɛ̈n, Juŋ Cau, abï baai piŋ akäl. Ku kë ba jam mat thïn kën, Majök acï thiëëk ye nhom arian. Acïn nhom dhor. Acïn dhor. Ka dïr aliu. Yen kënë? Kɔn bä kuɔl dït la thïn, ku lël kuɔl ɛn kɔn adït. Abï ɛn, wun Majök abï dhil piŋ akäl. Abï raan buɔɔt lueel ku lueel, ka eeŋö ye wek muɔɔr thiak? Cï nhom dhɔɔr. Rin bä ke piŋ raan ë cɔl Aman Looc. Aye mɔ̈r wun mïth cï kueer ɛn cï puɔ̈c. Aman Looc ë muɔɔr Mathiäŋ. Të cia dhïn roor, ku bɔ̈ ku jɔ looi, ka lɔ yï nyuɔ̈th tɔ̈ ciëc thïn. ciëcdan ë cam. Muɔr Mathiëŋ en ë cɔl aman looc. Ba looc këlä ka bɔ̈ tawali. Ake ka mörke. So, ke yen acï bɔ̈ ku jɔ dhuɔɔr ɣɔɔc wën cïn muɔɔr cïn ye thiëk, ku muɔɔr cïn nhom dhuɔɔr, ku muɔɔr puɔth arëët. Kënë ya jäl lueel ku lueel, awël buk, ayuel buk, ayuel buk, ayuel buk. Muɔɔr Majöŋ ye buk diäk. Majöŋ cieŋ cïn arum yök. Anɔc Majöŋ athɔɔc bɛ̈ɛ̈k. Anɔc Majöŋ athɔɔc bɛ̈ɛ̈k, Majöŋ Jöŋ Cau. Majɔk de ani nyan aman looi ɣɔɔc abuk. Anɔc Majöŋ athɔɔc bɛ̈ɛ̈k. Anɔc Majöŋ athɔɔc bɛ̈ɛ̈k, Majöŋ Jöŋ Cau. Majɔk de ani nyan aman looi ɣɔɔc abuk. Piäu tuŋ ku ruɔm nhom dhor, dhɔr ciëk aman looi can tuŋ puɔ̈u. Majöŋ cieŋ dhor wun deŋ. Piäu tuŋ ku ruɔm nhom dhor, dhɔr ciëk aman looi can tuŋ puɔ̈u. Makuën cɔŋ ake ɣɔɔc abuk. Piäu tuŋ ku ruɔm nhom dhor, dhɔr ciëk aman looi can tuŋ puɔ̈u. Anɔc Majöŋ athɔɔc bɛ̈ɛ̈k. Anɔc Majöŋ athɔɔc bɛ̈ɛ̈k, Majöŋ Jöŋ Cau. Majɔk de ani nyan aman looi ɣɔɔc abuk. Piäu tuŋ ku ruɔm nhom dhor, nyadiɛn aman looi can tuŋ puɔ̈u. Majöŋ cieŋ dhor wun mïth. Piäu tuŋ ku ruɔm nhom dhor, nyadiɛn aman looi can tuŋ puɔ̈u. Abɔŋ thon, abɔŋ thon, abɔŋ thon. Cop thɔn wun a jöŋ rɛc. Acop thɔn wun a kuɛŋ daar. Ma kuɔth thɔn wun dhïn malal wun a kuɛŋ daar maguët. Anɔŋ atar ke thɔn wun a col kueer. Ayï thɔn cïn a kam, thɔn wun Makuën tɔŋ, yï thɔn bɛ̈ny wut. Ma kuɔth thɔn anɔŋ atar ke thɔn bɛ̈ny wut, anɔŋ atar ke thɔn wun a col kueer. Acop thɔn cïn a kam, thɔn wun Makuën tɔŋ, yï thɔn bɛ̈ny wut. Acop thɔn wun a jöŋ rɛc, dhal thɔn malual abän. Ɛn a lɔ, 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 weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Ɛn a lɔ, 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 weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Ɛn a lɔ, nyuɔ̈th kuany, nyuɔ̈th Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït ku Makum tuŋ aciɛŋ jɔk. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Ɣɔ̈k a lɔ, nyuɔ̈th kuany, nyuɔ̈th Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït ku Makum tuŋ aciɛŋ jɔk. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Anɔc muɔɔr wäär Makuën wun adɛ̈l Makɔl can kuiy ɣɔɔc. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Anɔc muɔɔr wäär Makuën wun adɛ̈l Makɔl can kuiy ɣɔɔc. Ɣɔ̈k a lɔ jɔn kuany nyuɔ̈th Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït. Anɔc muɔɔr wäär Makuën wun adɛ̈l Makɔl can kuiy ɣɔɔc. Ɛn a lɔ weny kuany lɔ, lɔ, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Ɣɔ̈k a lɔ weny kuany nyuɔ̈th Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït ku Makum tuŋ man aciɛŋ jɔk. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Anɔc muɔɔr wäär Makuën wun adɛ̈l Makɔl can kuiy ɣɔɔc. Ɣɔ̈k a lɔ jɔn kuany lual ma yɛn a cuɔɔth Makuën thiërrou. Kuɛɛr cï mec mec mec, rɔt cuɔl akɔl lɔŋ ater moc. Ɣɔ̈k a lɔ jɔn kuany man ma yɛn a cuɔɔth Makuën thiërrou. Kuɛɛr cï mec mec mec, rɔt cuɔl akɔl lɔŋ ater moc. Anɔc muɔɔr wäär Makuën wun adɛ̈l Makɔl can kuiy ɣɔɔc. Ɛn a lɔ, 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 weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Weny man apuɔth arëët, weny Majɔŋ kuiy puɔth abï lɛ̈ŋ. Ɣɔ̈k a lɔ jɔn kuany man Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït ku Makum tuŋ aciɛŋ jɔk. Weny man apuɔth arëët, wën Majɔŋ Kuei puɔth abï lɛ̈ŋ. Agala wën ë kuany wën ë Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït ku Makum tuŋ acieŋ jɔk. Magar dït aciek, Magar Makum tuŋ, mɛnh acieŋ jɔk. Mɛnh Jɔŋ Malin, mɛnh acieŋ jɔk, ɣöc mɛn apuɔth arëët, ɣöc Majɔŋ Kuei puɔth abï lɛ̈ŋ. An wac muɔɔr waar ama kuën wun an dɛ̈l Makɔl acan Kuei ɣɔ̈ɔ̈th. Agala jɔn ë kuɔc manu Maŋgalaŋ ku Deŋ Malual dït. An wac muɔɔr waar ama kuën wun an dɛ̈l Makɔl acan Kuei ɣɔ̈ɔ̈c. Agala jɔn ë kuɔc Luɛl Mayan acuɔɔth ma kuën thiërrou. Agala jɔn ë kuɔc Luɛl Mayan acuɔɔth ma kuën thiërrou. Kuɛɛr cï mec mec mac, rɔt cuɔl akɔl ŋa ter moc. An wac muɔɔr waar ama kuën wun adɛ̈l Makɔl acan Kuei ɣɔ̈ɔ̈c. Kuën dïït tiŋ kɔc thek nyɔu. Ma kuɔth dhɔn tiŋ liap dɛɛr. Ma kuɔth dhɔn tiŋ liap dɛɛr gɔl yuer akɔn cie ŋɔŋ ee. Cie ŋɔŋ dhuɔɔr ku ciën. Ma kuɔth dhɔn tiŋ liap dɛɛr gɔl yuer akɔn cie ŋɔŋ ee. Acie ŋɔŋ dhuɔɔr ku luth. Ayut thɔn bɛ̈ny wut. Cop thɔn wun a joŋ rec. Cop thɔn wun a kuɛŋ dɛɛr ma guit. Ma kuɔth thɔn wun dhïn Malual wun a kuɛŋ dɛɛr. Anɔŋ atɛr ke thɔn wun a cɔl kueer. Acop thɔn ciɛn a kam, thɔn wun ma kuc tɔŋ, mi thɔn bɛ̈ny wut. Cop thɔn wun a joŋ rec. An abï ja kɔc tɛn. Käk aya cït. Ana raan kuc aluel ë thoi bek Pathuyith ka thoi bek, thoi bek Pathuyith. Bor. Yeah, Bor. Aiwa. Na yuc ke ka ba dhuɔ̈k ke ja can bïk ŋic lɔn däk ë muɔ̈r bï bï Bor. Muɔ̈r kɔ̈k ba nyaŋ juk. Aiwa. Ayuel buk, ayuel buk. Muɔ̈r Majuk ye buk diäk. Majuk cäŋ cïn a rum juk. Anɔc Majöŋ thoi bɛ̈k, Majöŋ juŋ cau. Majɔk den nyan aman loc ɣaac abuk. Piau tuŋ ku ruɔm nɔm dhɔ̈ɔ̈r, dhɔ̈ɔ̈r ciëk aman loc acan tuŋ puɔ̈u. Anɔc Majöŋ thoi bɛ̈k, Majöŋ wun Bor aban. Majɔk den wun aŋakuei. Majöŋ wun juɔ̈r gɔ̈k. Majöŋ wun athɔɔi ɣɔɔc abuk. Anɔc Majöŋ thoi bɛ̈k, Majöŋ juŋ cau. Majɔk den nyan aman loc ɣɔɔc abuk. Piau tuŋ ku ruɔm nɔm dhɔ̈ɔ̈r, dhɔ̈ɔ̈r ciëk aman loc can tuŋ puɔ̈u. Ee ɣɛn bul kuɛth ma kuën liap dɛɛr. Piau tuŋ ku ruɔm nɔm dhɔ̈ɔ̈r, dhɔ̈ɔ̈r ciëk aman loc can tuŋ puɔ̈u. Ma kuën cɔŋ ake yuaac abuk. Piau tuŋ ku ruɔm nɔm dhɔ̈ɔ̈r, dhɔ̈ɔ̈r ciëk aman loc can tuŋ puɔ̈u. Ke yïn ye raan cï thiëc acï rac, acan këdɔ aye cäät bï tääu. Pan juŋ cau acï Majöŋ puɔth arëët bɛ̈ɛ̈i. Ku Majöŋ, abuk cï la dhiëth Majöŋ, ku acï be bɛ̈n thiak. Majöŋ dɔ̈ cï be la dhiëth mɛn. Ee yen muɔt töŋ pan juŋ cau, yen acan kë ye cɔl wut Bor mat yic ëbɛ̈n. Na ca rin de aŋakuei piŋ, ke yen Majöŋ ku juɔ̈r gɔ̈k. Kënë yen kan. Ɛn abï ja kɔc tɛn. Okay, apath. Apath. Ee yïn, ee yïn bɛ̈th yïn ca leec, aja tïŋ ke cï wɔ wacda ke ja looi, yen adöör kïn kam bïn col yic. Acie nyïth ë luui käpath, a luui ka yen ke daai ku ka yen ke dɔl. Ɣɛn an acie tuaar, ku an acie waar, ku an ë rɔt ja thɛm thïn amääth. Ë ka ba ke lueel ëtɛ̈ɛ̈n, anɔŋ diäär muɔc cï atɔ̈ baai arëët, ku aa diäär cï piny cï tur arëët. Ku ɣɛn an adɔ̈ɔ̈r athɛm ku ja tem peen. Na ja bɛ̈n ku ja gɔl pan ë cɔl Khartoum tɔ̈ ɣok thïn, ja rac thïn arëët, ku cïn raan be tëëk anhom. Na wäär ja bɛ̈n tɛ̈n abɔ̈ ku ja rɔt luɔ̈ɔ̈t duööt ë pan kawaja, cïn raan nyic muɔ̈rku thïn. Ke tïŋ, kë yen diäär muɔc ë ke tɔ̈ baai, kë yen dïn ca ket, ë ya luel an tïn tään tënë, anɔŋ dïn ɛn ë cɔl aluek luek. Ë rap ja kuën ku luel an jäl cï thou. Aluek luek. Ja, aluek luek, ye luel an atɔ̈ tɛ̈n, an liny de du tɔ̈ tɛ̈n. Yep. Yep. Ka ju yen kan tïn tään tɛ̈n, an liny de du tɔ̈ tënë. Ë tïŋ. An tïn tään tɛ̈n, liny de du tɔ̈ tɛ̈n, guɔ ja luel ke tää diäk kan. Na ya diäär muɔc ca ja tïŋ ke jɔ waar arëët, ja lueel të diäk ka, na tɔ̈, liny de të tɔ̈ tënë. Guɔ jal a thïn ku jal a thɛm thïn. Ke yen ë ya ja lueel. Kööl tɛ̈m tuany akuma ŋuɛ̈ɛ̈ŋ jök acie wun ë tɛ̈m diäär dhak ei. Cie wun ë tɛ̈m diäär dhak këc ke nhïïm gëŋ, yani rɛn këc pärak. Tɔŋ wok rɛn këc raak. Ë dhɔ̈k. Ka diäär kɔc ke nhïïm gëŋ thiëëc aka la wun. Kööl tɛ̈m tuany akuma ŋuɛ̈ɛ̈ŋ jök acie wun ë tɛ̈m diäär dhak ei. Cie wun ë tɛ̈m diäär dhak këc ke nhïïm gëŋ, dhiëëth atem kɔ̈u mɔɔr acï daai kɔc laaŋ. Wëi yär Makur Maguai, tɛ̈r diäär Jöŋ Deŋ Macur thok baai, ɣok aa diäär jiël jadid. Yɛn abï ja jam jamdïn cä la lueel luet jäl, ku jäl cï thou ku jäl. Ke yen tɛ̈n kek diäär thii, kä ka bï ja lɔ anhom, ku bïk ja kääc le ŋuïn wïc. Yɛn abï ja jam jamdïn cä la lueel luet jäl, ku jäl cï thou ku jäl. Jäl, ku jäl cï thou ku jäl. Ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, linyde de tɔ̈ tɛ̈n, ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, linyde de tɔ̈ tɛ̈n, ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n. Ka ja looi. Ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, linyde de tɔ̈ tɛ̈n. Dït acä thiɔ̈k nhom lɛi. Dït acä thiɔ̈k nhom lɛi. Acä yï nhom lɛi akum dhuɔɔr, käŋ bï ja dhuɔm lɛi bic, bï ja dhuɔm ë man moc, ë marɔ̈ɔ̈r. Marɔ̈ɔ̈r kën. Marɔ̈ɔ̈r moc. Acä thiɔ̈k nhom lɛi bï ja dhuɔm lɛi bic. Käŋ nyan adhuɔm lɛi bic ma, lɛi bic adhuɔm käŋ bic ma, lɛi bic adhuɔm lɛi bic. Kööl tɛ̈m tuany akuma ŋuɛ̈ɛ̈ŋ jök acie wun ë tɛ̈m diäär dhak ei. Cie wun ë tɛ̈m diäär dhak këc ke nhïïm gëŋ. Wëi yär Makur Maguai tɛ̈r tuŋ diäär Jiëŋ Makuëi thok baai. Wun monydiɛ̈ ë cɔl Jiëŋ Makuëi. Tɛ̈r tiaŋ Jiëŋ Makuëi thok baai, ɣok aa diäär jiël jadid. Yɛn abï ja jam jamdïn cä la lueel luet jäl, ku jäl cï thou ku jäl. Jäl, ku jäl cï thou ku jäl. Ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, ɣa tɔ̈ tɛ̈n, linyde de tɔ̈ tɛ̈n. Ɣa tɔ̈ tɛ̈n, linyde de tɔ̈ tɛ̈n. Ë ɣa tɔ̈ tɛ̈n, linyde de tɔ̈ tɛ̈n. Jäl cï thou ku jäl, ku jäl cï thou. Dït acä thiɔ̈k nhom lɛi. Acä yï nhom lɛi bï ja dhuɔm käŋ bic. Käŋ nyan adhuɔm lɛi bic ma, käŋ bï ja dhuɔm diäär bic. Jɔl dïn töŋ yai, ye kër yïn jɔl tääu. Diäär yai kuai the same cï kë wën cï a yɛn tääu kënë. Kë kër a yɛn tääu, yen tääu. Kë yɛn adɔn dïn töŋ ril arëët ayï ku bï ku tiɛɛt ciëën ku bä ŋor piŋ. Okay, ka piɛth. Dïn töŋ ril apɛi kuën ë dïn yen thɔn ŋak nhom wun ë cɔl Adöör. Ë ye lueel ëlä. Adöör ku ajakï bän abän. Adöör ku ajakï piŋ wedhia. Adöör ku ajakï bän wedhia tënë kë lɔ të lɛ̈r dhöl. Adöör ku ajakï bän wedhia. Adöör ma thɔndït. Thɔn nɔŋ baai, thɔn Adöör cï guaŋ nhom, thɔn Adöör cïn puɔ̈u yök. Man aye den kënë kë cï jɔk looi. Yan thɔn Adöör cïn piɔ̈u yök. Na cɔk dhiɔp abï waai dɔm cï jɔŋ mɔ bɔ̈ ka dhil këde bï piŋ thɛi. Cï këde ya köl. Cï këde ya käl en Adöör bun col thɔn Adöör cïn puɔ̈u yök. Yan kë yan. Këde ka dhil. Cï kë ca barɛm looi akäl. Adöör ku ajakï bän wedhia tënë kë lɔ të lɛ̈r dhöl. Adöör ku ajakï bän wedhia. Adöör ma thɔndït. Thɔn nɔŋ baai, thɔn Adöör cï guaŋ nhom, thɔn Adöör cïn puɔ̈u yök. Ma cï waŋ nhom, thɔn Adöör cïn puɔ̈u yök. Adöör ma thɔndït. Thɔn nɔŋ baai, thɔn Adöör cï guaŋ nhom, thɔn Adöör cïn puɔ̈u yök. Yen ë kööl de akäl. Ke yen yïn cuk leec. Abuk diɛɛr. Aba tïŋ akäl. Aya tääu ku diɛɛr, yïn bï kɔc cɔk adhuɔŋ. Madam kënë. Dïn ku duŋ jäl ca dum apɛi wäär baai, abï kɔc duɔ̈m miɔ̈l, de yen jäl kar ëlä, yen lueel adï. Yïn adhuk kɔc ciëën, aba dhil ë tïŋ. So, na ye dïn ku duŋ ɛn göör, ke yen abï ŋot tɔ̈ live la baden. Adhiɛc ke bï bɛ̈n alë, lakin kɔn jäl tääu man can bï kɔc tït. Cïn den ba tääu. Okay. Yeah. Cïn den ba tääu. Okay, apath. So, den diɛn wën. Den diɛn Anyanya wan. Okay, yeah. Okay. Nyanya one jal ket because ɣɔn kuc nyanya one, kɔn kuc nyanya two. Yeah. Okay, okay. Sorry, to. Acie lɔn yen yic. Acïn dhaman a nyanya one acïn kënë ŋicku. Ɣɔk aa dhiëth. Ku jɔl wuöör jɔl rɔt looi buk nyïn ja pɛl ŋicku. So, ka ye kɔc thɛɛr cï min, raan ë cɔl Deŋ Nhial, yen ë nɔŋ history. Ɣɔn cïn ye bɛ̈n nɔ̈k ë Jalap, ke kɔc ee ke ket cï min diɛt kuak ɣär kɔ̈th thiɔ̈k wɛ̈ɛ̈r ye ke ket. Ke yen, kënë cat amuk nhom, kënë cat amuk nhom ba thiëc ë wën, yïn yï cï thiëc ku luɛl na nɔŋ raan töŋ ŋic dïn a nyanya one. Ku cɔk bɛ ya këthiin koor, please, ke yup ɛn. Go jal lueel, okay, jal lueel anɔŋ thaa bï Nhialic ye la juëër. Acie lɔ ŋic ɛn, but këthiin ë ya piŋ. Yeah. Yeah. Luel ku luel gal, bänyda ke wo muɔc yuɛth, bänyda ke wo muɔc yuɛth, ɣok ala Congo wël yom nhial. Bänyda ke wo muɔc yuɛth, bänyda ke wo muɔc yuɛth, ɣok ala Congo wël yom nhial. Yïn Deŋ Kuany yak kɛm ke wuɔt dhal wɛ̈ɛ̈t Deŋ Teŋ, dhal wɛ̈ɛ̈t Majöŋ Kuɔŋ. Junub tɔ pen ka cï gäm löŋ, thiɛth apen ka lɔ ku jam ke, pan Anyanya acïn däŋ bäk, bäk Madiŋ dhöl Juba. Wul aluui luɔi puɔth ë la koth ë dhaŋ adhiau, na ŋa bï ciɛ̈n mandït wa baai rɔt wël ku cuk päl. Diŋilith ku Amerika tɛ̈n, dhuɔl ë jam, päl ke tiɔm ë man akɔn ku cath muk lac buk panda dɔm. So, kë can kënë lueel, yen kë cï lueel ë dït yic, acï dhiël ë jäl. Ku wok acï panda, acuk dhiël ë dɔm. So, yen ë dït ënë, ë ya kë puɔth arëët acan. Na yï raan nɔŋ kë nyic, ku nyic mɛnh nɔŋ knowledge, gɔl thok run ke 5 agut en run ke 7. Aye naŋ kë nyic. Thaa Anyanya one, amec arëëdëc. So, malec, na nɔŋ kë thïn ca dhäŋ roor ke në tëde. Lɔr abï jäl bɛ̈n na lec. Aiwa, thank you. Thank you very much. Ee yen, we ca ke lec, an ë Jaan Deny Cɛŋkɔ. An tɔ̈ Perth, ë Bul Jɔkdït. Ë lɔr Jɔkdït ke cï wɔ bɛ̈n thïn, Ajaŋ Alɛ̈k abï bɛ̈n tën atiɛɛt. Miciɛk dït abï bɛ̈n. Atɔ̈ kënë. Randa yau na nɔŋ baai ku nɔŋ tɔc, cuk tɔc luɛɛl ka wan ma car nyi jɔŋ wala na duɔr yal. Wan nɔŋ riɛl nɔŋ tuui, bï kuany cï riɛl tɔŋ jiɛŋ ë wunik thel jï tiam, ma goor gäŋ thel. Kɔc wɛ̈ɛ̈r bel tɔc ke nyaŋ, buk nyaŋ liu, ku bï nyaŋ jäl, ciëny many jɛɛl, wok aa dhuk gaal, nuɛr nhom panda. Wun dhuɔɔr, wun dït dhuɔɔr, ku nɔɔr, ma kueer mɛɛr, wun nhiaar raan. Riɛŋ baai cie ke dau, ka kɔny mac raan, mac ku lɛc ke dït, nɛ̈k ke jiɛɛc, akuany woŋ ë bï lɔn ë tiëu bï nyaŋ kɔc. Ë bäk yuec raan, ku tiëu yuec raan, ke ka jiɛɛc wur bäk. Nuɛɛr ë jɔt ku ler jɔt panda, tuɔɔr ë jɔt ku le bɛ̈n nɔŋ ɣo, yut buɔɔr ku bek tɔŋ ɣo, gaar ë jɔt ku le bɛ̈n nɔŋ ɣo, të cï kuac kääk piny la luek luek gam thul thuɔŋ jaŋda yök athöŋ de luɔi tuɔr nyin duɔɔp aram weda yï diak. Dhal Marial rɔŋ guëm we ciek thɔn ke lam luɔny ma ker ma kuur dhal ku dhir baai ku tueny ɣa piɛlam. De bin ma jur alim ku ma ma yor bɛny. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n nɔŋ ŋiŋ ma thor be ye tianic. Baŋ thukul ma ker ma ker be ke looi ke yɛn wɔ cɔl ti kën tɔŋ i liɔn ci jur gɔɔk tɔŋ i liec. Ŋar buɔɔŋ ruɔk dhɔk i lɛl bï riŋ cier bï ŋɔɔr tɔŋ rɛn mec ɛn ë londa lɔ dɔm i liec. Riɛŋ baai cie ke dau ka kɔc mac raan mac ku lɛc ke tit nɛ̈k ke jiɛɛc akuany wuŋ ë bï lɔn ë tiuk i naŋ kɔc. Bäk yuec raan ku tiuk yuec raan ke ka jiɛɛc wur bäk. Nuɛɛr ë jɔt ku le jɔt panda. Tuɔɔr ë jɔt ku le bɛ̈n nɔŋ ɣo. Jut buɔɔr ku bek tɔŋ ɣo. Gaar ë jɔt ku le bɛ̈n nɔŋ ɣo. Të cï kuac kääk piny la luek luek wa muk thul thuɔŋ jaŋda yök athöŋ de luɛi tuɔr nyin duɔɔp aram weda yï diak. Jam ë Ee yen, we cakë muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn ee raan cɔl Miciɛk Ajaŋ Alak, aye thoŋ Muɔnyjäŋ Ajaŋ Alak Riŋ Tuŋ. Ustaz ɣɔn ye liep Malek thok, 1980, ku ɣɛn raan ŋuɛ̈ɛ̈n, ɣɛn cï gär Malek, aɣɛn ŋic käke kuat ëbɛ̈n, gɔl cuɛi ë agut cuɛi ë thɔn. Ku we cakë muɔ̈ɔ̈th wek kɔc jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Ëkööl ke kööl puɔth arëët, wo nɔŋ wän mäthda ke raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n ë cɔl Abraham Jɔŋ Mabok, ee raan ë Yirol, acï master degree da cï bɛ̈ɛ̈i bei, ayen ke kë cɔl wo bɔ̈ ëköölë, yen we cakë muɔ̈ɔ̈th. We rem thiin kë lɛ̈k wek, na kuel akë köl ë Bible yic, ka luel raan ë lɔ pok. Ke rɛp kɔ̈k acï bɛ lööny të peei, so wo kɔc tɔ̈u in Australia tɛ̈n, ayeku yök ë Nhialic acï wo kuɔny, bï wo bɛ̈ɛ̈i paan ë cɔl Australia. Na thïï raan ëmɛn ku luel ku kɔɔr ba lɔ nou, ke raan ëbën akɔɔr bï bɛ̈n Australia, akɔɔr bï bɛ̈n paan, ë paan piɛth arëët, ayen ë week, wo cï Nhialic ke kuɔny buku bɛ̈n ëtɛ̈n. Akë lɛ̈k week, kë lë ba lëu, alë ba looi. Na ba gär, ke yïn lë ba gär. Na lë ba luui, ke yïn lë ba luui. Na kɔɔr ba thiëëk ku ba rëër wek ke mïthku, ke yïn lë ba mïth bɛ̈ɛ̈i nhial. A paan ë cɔl Australia ke paan piɛth arëët, ku yen acï cït Thudan wäär, Thudan ku ca wïïk, ke yïn cï bï lɔ thukulic, ku paanë alo rot ke kääŋ ë raan cɔl Dan Akol Ajak, Dawel Ayap, go kɛɛu yök ke cï tɔ̈c. Awën ke jɔ lueel bï rɔt cuɔr wala bï thɔ̈ɔ̈r ke mec, awën ke go piɔ̈u leŋ, go kɛɛu thɔ̈ɔ̈r, go wuɔ̈c, go kɛɛu rɔt jɔr, ku jɔ kɛɛu jɔ kar, go jɔ lueel, na yïn kɛɛu bɛ tɔ̈c, aka cä bï kuɔ̈c thɔ̈ɔ̈r. Yen ë paanë anɔŋ chances juëc arëët. Alë bïn ke naŋ education, alë bïn ke mïthku bɛ̈ɛ̈i nhial, alë bïn ke thiëëk, alë bïn ke paandu ɣɔɔc, ku cieŋ thïn apiɛth, week thɛmkë we mïth, bäk röt cɔl rir. Ku week acie gäär ëtök, na lëu kë lëu, cï ɣön tɔ̈ wo thïn ëmɛn, ka looi engineers, ana looi engineering, ku looi carpentry, auto mechanics, plumbing, ku ka kɔ̈k, ke yïn lë ba luɔi yök lon piɛth arëët, ku ke ka ba cɔl lɔ tueŋ. Awek shabab, kakë ke ka lɛ̈k ke week. Yïn Ajak, yïn ca leec në occasion ca yen a. Ee yen apiɛth ba yïn ë jam adhiɛ ke cɔl cieŋ kɔc tɔ̈ ɣer, ku yïn ka tɔ̈ ke, ku ka bï piŋ ba lɛ̈k ke ka ke cieŋ kɔc tɔ̈ rem pïïr tɔ̈ roor, ke raan tɔ̈ America, pïïr bï ke pïïr ë röt, ku cieŋ ben ke röt kuɛɛm pïïr ë pïïr ë ɣɔn. Kë lë ba lɛ̈k kek, thaban na ca bɛ̈n aɣeer, ke yïn raan yïn rɔt thiëëc kuandun tɔ̈u ë dï ɣɔn, ku yen kek kë kɔc muk piɔ̈ɔ̈th, acan bï meth bï them arëët bï luui ago cï bï go wun wuɔ̈ɔ̈r. Aka ya lɛ̈k kɔc ku luɛɛl, ana cï meth cï wun wuɔ̈ɔ̈r, ke mɛnh acï cin kë lëu. Meth anɔŋ yic bï wun wuɔ̈ɔ̈r. Ayen kë lɛ̈k week, wek kaar bäk cieŋ apiɛth, cieŋ ë Muɔnyjäŋ wäär, yïn rɔt riëëu, ku thek raandït, ku looi rot ba riɛl, ku ba piɔ̈u riɛl, ba miëth kɔɔr, ku ba naŋ käku. Yen ke ke cɔl cieŋ, yen ke kë na miäk lɔ thiëëk, ka luel aŋɛk ë mɛnh raan yïlë, ë raan ŋic cieŋ, ë raan ŋic rɔt muk, ë raan thek kuat, yen ke ke cɔl cieŋ ë wo kɔc cï bɛ̈n aɣeer, ka buku them, buku cieŋ apiɛth, ku buku röt riëëu, ku buku cieŋ, ku buku cieŋ ë Muɔnyjäŋ bï dhiac ke tɔ̈u tëde. Ee yen apiɛth, ke yïn cu leec, yïn ca leec arëët. Thank you very much. Ee yen apiɛth. Bye. Ee yen wek kɔc piŋ, jɔɔk dït ke cï bɛ̈n, muzee ke. Muzee bɛ̈n. Kudual, ŋö, yïn woi kɔc ke thiëth yic ëtɛ̈ɛ̈n. Jɔl jam, kɔn ke jal muɔ̈r ku jam. Wek kɔc daai, ya tak, wek aa ba piŋ apuɔth. Ee raan jam tɛ̈në, ɣɛn nɔŋ nhom 89 yen looi, kënë ɣɛn Abraham Jɔŋ Mabok. Ɣɛn, pïïrdiɛ̈ yic ëbɛ̈n, yen abï bɛ̈n nyuɔɔth ëtɛ̈ɛ̈n, tïn gal ɛn pïïrdiɛ̈ thïn. Yen atɔ̈, acï gɔt në graduation ceremony paper, yen life profile diɛ̈, ke ɣɛn, an ë mɛnh Yirol, ku an ë mɛnh kɔc cɔl Adöör. Adöör aa ye cïc, ku Muɔnyjäŋ akuöt kan, Muɔnyjäŋ tɔ̈ Bahr el Ghazal ku tɔ̈ Upper Nile, aa juëc ku ka nɔŋ rinken kuöt. Ke ɣɛn ë raan töŋ Muɔnyjäŋ, raan ë cïc ë lɔŋ ë Yirol. Ku Yirol aŋiɛckë, anɔŋ kuɛt ke diäk bɛth. Nɔŋ Atuɔ̈t, ku nɔŋ Aliap, ku nɔŋ Ciëc. Ke ɣɛn ë mɛnh ë Ciëc. Ku Ciëc acï be tekic në ŋuan. Anɔŋ Ciëc Lɔu, ku Ciëc Adöör, ku Ciëc Gɔ̈k, ku Ajak. Kek an ë mɛnh Adöör yen can a Poliŋ. Ku ɣɛn, an ë dhiëth pan cɔl Cambe, run 1944, 1944, yen adhiëth ɣɛn thïn Cambe. Ku ɣɛn, an abï nhial, an amuk në wä ke ma, amuk ɣɛn pan Adöör. Rɔt gut ba dït aba run aa 10, ke aa ë dhɔk, ke acï käk mɛ̈c dɛɛu, ku jɔl aa thök ë cä nyic. Na wën, ya run 10, ke keek acï ɣɛn ɣath Yirol Primary School in 1953. 53, acän gɔ̈t thïn në run ke ŋuan, na ye 57 ka lɔ Tony Intermediate. Tony Intermediate acän gɔ̈t thïn në run ke ŋuan. Na ye 1960 ka thök Tony ku la Rumbek, run 1961. Në Rumbek acän thök thïn në 1965, ku ya joining Anyanya 1. Ku rɛ̈ɛ̈r Anyanya 1 yic run ke rou, na wën, ke a cɔl, ke anɔŋ scholarship, a lɔ pan cɔl Romania, ke kɔc kɔ̈k cï lɔ, kɔc acak la pot cök ke cï lɔ, Marum William Deng cï ke yiëk scholarship, kɔc kɔ̈k acï lɔ Egypt, kɔc kɔ̈k acï lɔ Romania, kɔc kɔ̈k acï lɔ Bulgaria. Yen dupa akɛn yök wën can döŋ piny, atɔ̈ Anyanya 1 yic. Na laar ke acï gääu, ka lɔ piny piŋ, ke kënë akï rɔt bɛ̈n lëu, acan thiatha acï rɔt bɛ̈n wel Khartoum, bï riëëu William Deng acï bɛ̈n, acï la raap bɛ̈n yök ë raan atërden, ke yen kuony ye kuony ɣo, acïk bɛ̈n teem kɔ̈u, ku dhilkï yen William piny dhatu. So yen thaa ɣɔn cï ɣɛn nhom ciɛ̈n raan, raandɛn wo kony acï cath, acï nɔ̈k, acï ɣɛn bɛ̈n wic luɔi në Ministry of Public Service. Acan luui thïn në run ke 9, rɛ̈k aba thiëëk thïn në tiŋ tueŋ. Na ye after Addis Ababa Agreement, në 1976, kɛn acï bɛ̈n luɔi në Ministry of Local Government ke administrative officer, ku bɛ thiëëk tani. Ɣɛn, an acï luui run ke 10, ka ye raan administration, ka dhabit majalis. Ɣɛn, an acï war number 2 acï be a breaking up në 1983. Kënë acan be dhuk ë tɔŋic. An acï thɔ̈ɔ̈r ë tɔŋic, agut të bï ɣɛn ya reaching the level of colonel ë 2005. Since gal ɛn ë në 1986 ke aa first lieutenant. Kɛn tïŋ, ku luɔi kek run ke yic ke 21, agut të bän a reaching the level of colonel. Ku laar, ba ke mïth bɛ̈n jɔt ë kɛmic lɔŋ de Labone ku ɣäth ke Kakuma, acan ba ke la wiëc të bï kek nhïïm lääu thïn ë wɛ̈t Antonov. Ku yen Kakuma apɛl ɛn ee ye tïn ë mïth athakir, ee cie kɔc ke cï kat në tɔŋic, ee tïn ë safety en ee tɔ̈ kɔc Kakuma në nyin ë Panyidu, ku nyin de Itaŋ, ee yen acï bɛ̈n replace në Kakuma, wɛ̈ɛ̈r cïn kɔc cop Ethiopia, cïn Mengistu cïn ye yuet. Kënë ya tïŋ ke Kakuma acie tïŋ ye tïn cïn röt bɛ̈n tɔ̈u thïn, ee tïn cïn mïth bɛ̈n tɔ̈u thïn. Kɛn tïŋ ye ŋa kën lɔ Kakuma, bɛ̈ny kedhie, yï bɛ̈ny Kuɔl acï a lɔ Kakuma, yï bishops aa lɔ Kakuma, yï bɛ̈ny Bol Madut acï a lɔ Kakuma, yen bɛ̈ny ëbɛ̈n yï commander cä gɛn atem, raan ëbɛ̈n ë lɔ Kakuma bï mïth ke la tïŋ. Ku acie tïn tɔ̈u röt thïn, ee të cïn mïth la tɔ̈u thïn, bï gup lääu ë cïn kë ye cɔɔl riɔ̈ɔ̈c de Antonov. Ke yen, acan yök ke fursa, ba run ke 21 an cï baai thɔ̈ɔ̈r. Ja lueel, ɛn mïthkä ba ke be la kuany nhïïm. Cän na rɛ̈ɛ̈r roor ku acïn thukul puɔth, yen acïn a bɛ̈n gam resettlement to Australia. Ana bɛ̈ɛ̈i Australia, ka cïn kë lɛ̈k ba looi, ban pïïrdiɛ̈ invested, ɛn cï a raan dït, ɛn tɔ̈ 60s yic, töŋ bɛ̈ɛ̈i ɛn ɣɔn ɛn a run 60, 2004. Kënë ja tïŋ, ku na ye looi looi can ke luui në SPLA yic, acan ba we lɛ̈k töŋ kë la jik. Ɛn cï thɔ̈ɔ̈r Pacɔ̈k SPLA yic, ku të lë bï wek e deet thïn, ke aa raan cï thɔ̈ɔ̈r, tïn cïn aa tääu thïn, ke aa mathul thïn të ye cɔl Magooth. Magooth, yen të cï kɔc kony, na jɔt rɔt buma, acan ba bɛ̈n Kapoeta, ëlë ba rëët Magooth. Ku Magooth ëbɛ̈n, kek generals kedhie, including yen bɛ̈ny Salva, ku yïk yen Gäräŋ de Maböör, yïk Majaŋ Agɔɔt, yïk Nyandeŋ de Maböör, acï tëëk tɔŋ ɛn yï piɛŋ, acï tëëk tɔŋ ɛn ku yek nin tɔŋ ɛn ku ya ke yek security, ku jɔl ke be escorted bï ke bɛ̈ɛ̈i. Aɣɔn moc cï jam rɛ̈ɛ̈r yök yïn tɛ̈n? Ɛn atɔ̈. Okay. Ke ɣɛn, wek aba nyic yen lɔŋ Magooth, ku Magooth, ku jɔl a Rueto, ku jɔl a Lamurnya, aa ye ɣɛn cït min na thɔ̈ɔ̈ŋke, ka cït raan tɔ̈ ë kaam North Korea kekë South Korea, ku acït raan tɔ̈ në Gaza kaam de Israel kekë Palestine. Aa ɣɛn very hostile, ku acït raan tɔ̈ Kashmir, aa very hostile. Kek ɣɛnkï, yen të ye cɔl Magooth ku jɔl a Lamurnya, Lamurnya, ku jɔl a Rueto, töŋ nɛ̈k nya cï gak. Acïn raan ë SPLA cï kan lɔ Lamurnya, ku acïn raan ë SPLA cï kan lɔ Rueto. Ee ɣɛn, ku jɔl a James Wani, ku jɔl a Isaiah, man wɛ̈ɛ̈r cï nɔ̈k cɔl rinda Isaiah. Isaiah Abraham. Ku jɔl a Isaiah Abraham, ku jɔl a Loki. Ke kɔckë acï ɣok arabia ke thiäär ke cï mounted guns, acï ɣok lɔ Rueto, buk raan ë cɔl Akudo, ke ye militia dïït ë bɔ̈ Juba, buk lɔ mɛt. Ku ɣok acï lɔ Lamurnya, yan ɣok acï lɔ under wën Sultan de Lamurnya ye cɔl Angelo Labalo. Yen first time after nɛ̈k nya cï gak buk ɣɛn kë buk kɔ̈l thïn ë riɛl. Ke ɣɛn ɛn ë rɔt yök, tïnë can luui thïn cɔl Magooth, ke a commander thïn since 1991 to 92. Aca rëër Magooth ku acan kɔc kony arëët ë kaam de len kɔc displace ɣɔn, len Mengistu yuet, bï kɔc la moving away from Panyido, ku jɔl a Itaŋ, ku jɔl a Dimo, ku bï kɔc bɛ̈n mat yiic në Pacala, ku jɔl Pacala ben be cop. Ɣɛn ë tɔ̈ lɔŋ ɣɔn, ɣɛn atɔ̈ Magoth. Ke yen na nyiɛckë, ke Magoth ë të ril arëët, ku without Magoth, jiëc amɛrëdï cï thou. Ke ɣɛn, në bɛ̈n de Australia, aban ja dhuk thïn, wën can jal rɔt jɔt bï a bɛ̈ɛ̈i Australia në kë cɔl resettlement. Acï ɣɛn bɛ̈n jam, ɣɛn acï lëu ba rëër piny, I will invest in something. Cɔk amin can a ɣöl. Ë guɔ̈p yen acï niɔp, ku nhom aŋot ë lëm bï na ke kuny wek kɔc ë Junub. Në master degree ca kueen, anɔŋ kë juëc arëët, ke lɛ ban ke kony. Acie master degree sakit. Kë nyic, kënë pïïrduɔ̈n ë wek raan col, aca kueen ëtɛ̈ɛ̈n. Kënë ja tïŋ, ku aca kueen Pacɔk. Ku na le bï lueel an, luel ke yen kë ca kueen, ka lɛ ban jam thïn të lɛ ɛn ë Junub. Bï a yiëk fursa radio yic. Jak thok, jak thok bï kɔc piŋ, yïn piŋ kɔc ke thiër bɛ̈t ëmɛn. Jak thok lɔɔr ke lueel. Ke ɣɛn, an acï bɛ̈n, baad run ke 38, akën be gɔ̈t since 1965, yen ë thɔl ë Rumbek. Ku jal buɔ̈c ka kek mushkila Junub, yen ja an lɔ thïn, rɛk abï run ke 38 abï ke cuar roor agut yen cï 2003, kɛn cïn a run ke 38 akën be gɔ̈t. Të can gɔ̈t thïn ɣɔn le, ë 1976 ɣɔn cïn a looi a dhabit majalis. Yen acïn a kuany kekë kɔc ke 50. Ku dupa diɛn gɔ̈t ke ɣa, Mister Deŋ Athɔɔrbei, acï gɔ̈t ke ɣɛn ë yen thukul yiic, ku jɔl a Doctor Abednego Akok, ku jɔl a Kuɔl Athian, Kuɔl Athian Mayuën, ɣɛn ɣok acï la gɔ̈t në thukul ye cɔl Academy for Administrative and Professional Sciences. Ku yen academy ëmɛn ë loiku 1976, ku yen aca ja piŋ ëmɛn an acï jal improve ke doctorate aye ke gam, ku awo ke gɔlë, 1976. So ɛn acï gɔ̈t ë thukul yiic, yen alui ɛn confirm ban a dhabit majalis, lian ɛn acï marks juëc ke ca ke score thoŋ Arabic ku jɔl a English. So I became a qualified administrator, but ɛn acïn degree. Ke yen kën cïn a degree wek baai. Yen acan ja bɛ̈n Australia ku ja lueel, kë wɛ̈ɛ̈r yen a dhɔl guɔ̈p pan ma. Ba ciɛn, bï ɛn, ɛn acï under privilege në pïïrdiɛ̈ yic. Ke yen a jam ɛn ɣɛn, ɛn abï bɛ̈n ku ɛn abï gɔ̈t, ba la nyuɔ̈th kɔc ɣɔn cï ɛn dhɔl guɔ̈p, cɔl kë ca looi kïn. Ke yen kënë aca looi, acie ordinary degree, aca yiëk yic master degree, ku ɛn anɔŋ yic award prize. Ë ye kënë academic, ku ë very rare, acï yiëk akaman. So ɛn anɔŋ ca dɛɛt ke diäk ke dït, ke lëu can ke rɔt improve. Ke ɣɛn, ɛn acï rɔt geer, ɛn acï arëndɔ, ɛn acï bɛ Abraham wɛɛr. Ɣɛn, ɛn na gat waragak wala CV, CV diɛ ba gɔ̈t, ka gat yic Abraham Jɔk, BA, Bachelor of Arts, a master degree, ake ka cï tɔ̈k CBA. Ku ja some years back, ɛn acïn kë cït käkë. Now, jalkë tïŋ, ɛn cï arëndɔ. Ku randɔ lëu bï gäi ye ke kek cï ke gɔ̈t ye master degree ku yï BA, ke yök ke kädï. Fɛlɛn, degrees ke aa luɔi ke run ke 15 radio Australia tɛ̈n. Ë general arëët wek wäthii. Ku na nɔŋ mɛnh ma cït ɛn, yen jam an bï be bɛ̈n, he is welcome. But ɛn, I am included now among kɔc ke dhäl aguɔ̈p. Yen kënë, yen ë tëtë teet ban kɔ̈ɔ̈c thïn. Ku ma të yïn kuën nɔm mïthku, mïthku athök kën. Fɛlɛn, regarding my children, ɛn anɔŋ raan cï masters, so, two masters, that is, wëndiɛ̈ ke tiŋde, PhD. Ku yen tik aloi PhD. Ku wëndiɛ̈n dɔ aloi masters, ku nyandiɛ̈n dɔ nɔŋ two degrees, ku nyandiɛ̈n dɔ nɔŋ one degree. Ku ɣɛn anɔŋ masters. So, ɣok lɔŋ piööc acï ɣok naŋ kë lëuku buk kuɔny röt. Të cïn en kë yuc bï yen kuɔny baai në gɔ̈t, ke yen ɣok abï röt muk ɣopɛ̈c. Ku na yuc baai ɣo, ke ɣok aa lëu buk lɔ baai, buk pandɛn kony. Ɣɛn ë lɔ Juba sometimes, ɣɛn acï lɔ 2013, ku ɣɛn acï lɔ rɔm kekë Commander Malöŋ, ke yen Chief of General Staff, ɣɛn acï rin ca cï ke lɔ göör dɛm record, ku ɣɛn acï rɔt lɔ yök ë atɔ̈ ë a colonel, ɣɛn aruk July 2005. Ku kënë, acïn waraga cï gɔ̈t bï a ɣath reserve list. Ke ɣɛn an eligible officer of the SPLA, an acie raan dɔc cï rin be maar, an atɔ̈ among you now in Juba. Tïŋ an a colonel 2005. Ku na ye tïn ta ɣɛn wɛ̈ɛ̈r, ke ɣɛn, an akï rɔt be bɛ̈n tɔ̈, an acï be luui kë lëu bï ɣo kony. Në nyin dï yɛn ɛn rëër wɛ̈ɛ̈r, ka cï James wän lueel an, të ca kɔn yuiik, an, ke yï pat athakindu, an, bɛ̈r yïŋ puɔth aa teem, an, la lɔ̈ɔ̈r ka athakin cï dhɛn, an, ke cïn të riŋ teem. So, ke ye raan